Ughogho me je o, je o, je o. Ughogho me je o, je o, je o. Ughogho me je o. Igbo ughogho me je o. Me kone me ro ne. Me di moto me bi moto. Aze oseghi me mi no ta. Holy Ghost fire carry akwa. Jesus power na super. Good morning. Good morning, my lovely, wonderful people of social media. How you are doing? Hope you all slept good. MC Monkey is the first to comment today. Mama Oyiwole is the second. Where are they? Where are my people? My first, second, third, fourth, fifth people. Wajena. Yeah, we saga never we now. My people, una don dey overload saga. E no nice o. Una know say saga no get better pikin. Hello, good morning, darling. Where are my people? Good morning, Rookie Victor. Eh? Victor. Me? What? You want to make for me? Thank you. Okay, I would like, no, I want to eat pounded yam. In the afternoon, you make that one for me. Before I come live, I want to taste pounded yam for me to come and taste the matter. After eating, I am coming to come and taste the matter. Family matter wey dey come for inside both color. As dem no get papa and mama wey wan settle them now. Mo come settle them. Mo come settle them for here. Good morning, my people. I dey here, I see you. You are the third. No, I think you are the fourth. Esosa something is the third. Una well done. Una well done o. You see the topic wey dey there. Ha, how you dey, my beautiful Iyeke? I'm fine, oh, Mama Uki. I greet you. Good morning. I no see all my people. They must dey somewhere where the saga dey happen, where in our focus again. Okay. My people, I greet you now. Good morning. Good morning. Good morning. My topic now, the reason why people are afraid of change because of what they will lose than what they will gain. Yes, exactly. And at the end of the day, they forget to say, whatever you do well, na gain dey follow come much later. Anyone wey you no do well, if you like you dey gain now, you go lose am much later. Why we wey be adults, many of us don pass 30 years, 40 years, 50 years, we never fit still know say na so e take dey happen for life, wey we dey allow the thing to dey happen again, again, and again. If you see this social media, presenter na example giving for una, my people. My people wey dey watch us. Jesus. Jesus. Why? How you take fall down? Wetin happen now? My people wey dey watch us, una never see say presenter na example wey God bring come. Make una wey dey SARS take dey see some kind thing, dey feel some kind thing, say, "Na so this life be." Una never see am with the way they go refuse some kind thing at the end of the day, e go still come back to them. The way they go do some kind thing at the end of the day, they go still feel the pain. We never see am say, "Emi okpara gbona wey you do, wey be odeshi, I don throw am." No dey come. As far as say na bad thing, e must come to you. Either you feel it in pepper way, or you feel it in tomatoes way, or you feel it in atarodo way. E must still red. e must still red. Na how God come take have mercy on you. Now your own go not, e no take be pepper. E go be atarodo, make e just red. Or e go be tomatoes, make e just pink. But you must feel am. 'Cause emi na gbona, emi na call you what or no, almost to ladian for something. Who I dey talk to so? Esther. Esther, dem don go swear for Esther. Esther, the thing, e pepper am, the thing dey do am like say she na odeshi, e no go work for her. Why not? Esther, you see how God, you don lie on me for this social media. Me mama bo gbugwe o. But Osalobua na ye make sure we okian ya bibie we aswa isua we wo ikayau. Una mi no ido mwe the real one gbuwe. It's better to lose too much rubbish now. Ehe na and get small dignity when we people learn. See me o. Eh? Presenters, God just put them for here. Make una wey dey inside stay dey learn. Please, my people. Make una no forget to use us take dey learn. Make una use us take dey learn. God put us for here. Make una use our many wey get nyama nyama character wey no dey have wey don e sana gbeje awe soon. Make una use them take learn. Which one now wey do anything bad wey come overcome am as I want to talk am, wey come jump and pass? Say, eh oh, mo power go scot free. Never. You know why? Everything return because na so wey Bible do am. When he tell us sow good always, he will return back to you. We say no, we are going to sow wickedness, we are going to sow ignorance. He will return back. And when he's coming back, he's coming back as red thing. It's coming back as red thing. Pepper is red. Atarodo is red. One dey pepper, one no go pepper. But na red. Esther go come outside. Esther go dey call married women, Benin women, adulterous women. Eh? No be say Esther eye reach am o. No be say person even call Esther, tell Esther. No be say Esther no be Benin woman o. Wey dey teach for us say, oh my, oh me, emi na owe ma say, wetin your eye no reach, takere nu paye ware. Eh o. Esther go carry in with her husband. They go carry another man wife. They go dey rubbish am. They go dey rubbish am. Ever since, they no see who carry their head picture go kill juju, kill blood on top of their head. And the name now, ama be mi opa wu wa, emi ya nu wa u dama, no be lo efe, e be ro nu wa ya. No be mi enwe, ya lo efe, e be ro nu wa ya. Emi ya nu wa wo pe, nu wa wo ko e be social media na. E ya return to una hustle. Woto, woto. Woto, woto. Obiomori egba you do. Ekpenro e egi no nu wa. Emi nu wa ga sit down. Do people. Epwete, epwete. Edene wo a market. A market. Tell me one person now wey no see wetin e do person for body. Tell me. Ah, una see am. Next time, make una use this one take learn. But the thing be say, me, most of una no still dey learn. Una no still dey sit down, dey look the thing say, eh, this thing still come back to me o. Na so I just really do my fellow human being that time. Eh? So my own, you be there front, you dey bank, you dey wait for me. Eh? You don come. Yeah, I don't know now. Oh, where this life or anything wey you do, e no go go scot free. Oh, eh? Make I use sense take dey do the one wey I dey do now, because now with years they go still return back again. Eh, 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 eh. No. Iye ye ye nwa ya we. Awa. Ni ya ye be una ye be bu wa de. Na time. Time will tell. Is they come back again. Eh? Tell me one person now wey do one thing for this social media, wey do to others wey no receive you. Tell me. E no dey. E no dey. The only difference of everything wey everybody do for this social media na timing. When me get my own, you never get your own. When me get my own, you never get your own. You no get your own. You get. Who no get for 2020, get for 2021. No get for 2021, get for 2022. E never still finish o. 2023, some go get. I pray make e no quick some of una. No wa mwe gbuwa you water. Wa ke learn because eri ma ju wa gbe. Hey, he send them igwe. Abi o ma be me send them ige. Oh yeah. Okay, worry. Okay. Oge Nigeria abi o, oge Nigeria abi oge ma. Okay, oma go me send the igwe, oma. E worry, go me send the igwe. Domani Mary ya send them ige by. Pikin matter na every day for thief and one day for the owner. Lo, the matter was settled when she decide to pass and bad the small pikin dem. I'm telling you, Iyeki, please, I want to ask you something. Please, Iyeki, you go give go ahead to your lover to swear juju? To swear juju for who do wetin? For anybody wey lie on you. So we go pardon them, we go dey look down your bonota ni. Which one you get for mind wey you want swear for? Tell me. I go tell you say this one is overdue. The other one will tell you say no, see I ne, ka see I ne. Gary ege no time no ya fi wiri. Which one you get for me, lady? Share your share. Ogun me mwe bok biyan. Abeg, which one you get for me? Tell me. If na so, I will say so na ene, see I ene. Some get family problem. Leave them. Person like Mary Edos, you see that one right from time. He get family problem. Something is wrong somewhere. I always still go yene. Who you need? Who you get for mind? Right and make I see am. Who you get for mind? Then another one. Na Eh? Na Kiko. Very, very bad though. Presenters. Inye eme. Inye ye mi nwa. Inye wi jo mo ya hin. Me ma understand. Eni ye ya i jo ma gbon e. Eh? No wonder ni gbovo na vun ya gbe kwere, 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 kwere. 'Cause ije ne do boy yi, yi o ya we mi. We mi a ya ma ne. No be as una dey do for social media so. Na so una life go be for ground. Na one dey hear word, na one go hear good advice. Gbewa, gbewa. Another one wey I wan also talk about. Okay, you go inbox me. Okay. I get Rosie pay for mine. You get Rosie for mine? Oh, yes, sir. You know say Isha own no dey too long. They go do the, they go say no stop. Mo look Rosie for some time. Talk another person. Eh? You see my Benin sisters wey dey any sa. Any sa. We are wonder by gata where. Manivie do akoki my say. Where do I wonder? Na kokene na. Ohwo no ro wo dog eh. Oti ohwo we no ro wo da adulterer, adulterer, adulterer. Tu wa wo egba me gbezo direct. We wa tell 2 years we wo. We give me weapon. Igu gu we ge miame. Ige social media na. O ma nene topic o ge wu we. Na mi e we o yi gban solo o we. Ye me topic o beto o yi gban solo no to ta ge. O we nu da we o ma ti do hi o me me be na yin. Wa mi o. O ma na hi gu gu we ge miame ju wa wa dan dan dan. Wa e we i bai da do ge na mo e bo gbe yo. Because even person wey open Facebook, you open am for content creating. Content creating. E no open am for constant bully. E fight dey. Oyibo dey fight, black dey fight, everybody dey fight. You fight and it end. Our Benin people wey wario riagatota January to December bully. Ha! Wa mi ebe no ya en ye ta na wa ogo oge na ga ina tamu wa be 2020 we mi ya na fefefe nu wa una wa mi ebe nu wa ya ju wa mu e. Ama sunua we na run pala dia ve social media na ede na we see one thing wey I don do, I can't go scot free. Awa woto woto. Oya buwayare, whether you like it or not, whether your own come fine oh when e come oh, e no come fine oh when e come oh, e come abi e no come, e come. Una don do people abi una never do. Una don do. When una dey do it, dey sweet una. Ẹ ma na gbon ma ya fẹfẹfẹ hin wa gbon na. So another one wey I don still dey see now wey go bad for social media, make una still stop am now o. If e tiny una no go hear o. Good morning, Mama Lulu. Where una go? Eh? Another one wey I just still dey see now. Please, please, presenters and our so dearly callers, make una think am well well o. Before, thank you, thank you, Mama, thank you for the star. Before una continue on this thing, because whatever una sow, una go reap. I don still dey see am now. Wa ve so ene, wa ve so ene, wa ve so e. Emi nu wa riri ri ladian ne nu wa giri ye gbo pe ye gbo hu. Ihia bi lalagbo no, ohian gbagbo wa ya. Wa be o ege ni a. You know the one wey I dey talk so. Na not the one wey I dey talk so. Same year I used to think highly of Benin until I observed this Edo Facebook community. E shock. My dear, Benin people are very, very highly respected back home, well trained. But you see these ones wey turn to presenters. Amo iya. Negbe okero, awo memo meme. Me, I no know why e be say people wey get mental case family, now they dey create that nuisance for this social media. See, if your mama don ever born pikin wey craze, I swear to God, there is a trace of madness. Wetin go make person mama pikin dey craze? About two, maybe your mama born one, e dey craze. Your grandmama first get one sister wey dey craze. Your mama get the one wey senior am, e own pikin dey craze. You go come talk say egbe craze ni. Oma ve so e sage craze wa hin. Na im mostly o. If you see the area scatter people wey dey, imagine mama wey born five children for five men, all na native doctor. They gbe money, they gbe viyan ya dey okay. We are one me, ne na we presenter ni wa mo bo ana. Aga we na ti stream ya. Iki abi lalagbo. Eh no. The one wey no good now, wey me wan talk. Hello. Who are you, Lania? Ire Lani J. Okay, now, ma later. Okay. Bye. Eh? Now this one wey be say if something happen, eh? If they get some kind thing, it go be legal action. E get some kind things. You just have to let go. In your way, legal action. Take legal action. Do like this. Do like that. Eh? Hey, have legal action in that way. Now, why me, where will ya dey? Matter wey go let them settle with normal thing. Everybody is pumping for legal action, legal action. Even emi normal say legal action. Something wey una don do, una go scot free. How come when e reach una turn, e go come turn to legal action? How come? Why give yan pe why you matter no reme? Meta, if na me wey futuristic, you go say, oh, na true. You see all this one wey I dey talk so say all of una go suffer am. Go back to my video in 2022, 2020. I don first talk am, so all these things, all of una go suffer. You see the one wey I just still dey talk so. No feel say I no know wetin I dey talk o. You guys should stop. Stop. Una dey judge matter, settle matter, normal. Make una dey stop wetin bad. This one wey come so, wey all of una dey talk legal action. No, me, I do not support it. I don't support it. Do the right thing. When you do the right thing, everything will play out rightfully. Do the right thing. Do the right thing. Child bully. Na una start am for this social media. Child bully. And the people wey start child bully on social media, iye mogi dase. Then you begin to wonder how pikin dey pepper you like this, and you dare do to other children. If you see Lolekia wey be ambassador of people's children bully, when you touch her pikin, she becomes so sensitive. But when she's just destroying your own, I wish presenter have power to destroy people future, children future destiny and destroy it. One time, na dem go do am. Mama, without legal action, some of them will not stop it. All of them that is crying for it today, have they not done it to people? No. This thing is going to end by one one. This thing is going to end by one one. It's not going to. Look at juju, where juju ya end the social media now. Eddie Murphy rule ya mwebo vene tiene enoge. Enoge mwebo otie tu. Esther ya tiebo, a proud mommy tie tu. 2020 akadwe na ya, 2021 adwe na ya. 2022, voya end na. No legal action. You take it, no even dey work sef. But it's okay. You guys be crying legal action there. I go see if una children are gold. Have you guys not done to people? You guys have done to people, all of you. How una children come take deserve legal action than my children? You want to say, Monica, because now you no go legal action, that's why. Then take your own and go legal action. Let's see what legal action will do for you. Nothing. Make una save una children. Save your children all the stress, all the bully. Everybody stand against bully, but not legal action. Because when you did yours, nobody took legal action against you. Legal action will continue again. At the end, emi oto, emi unwe, emi ototo, emi onisan. Presenter, stop. Obala agaru wagbe wagele mo gogo waya gwali ngwina au. Awa no ngwina no mi go lo to mo gogo. I don't care who get the message wrong, my lady black. Ire fatality. Ama wetin man win sagging. I'm here on social media to speak the truth as the spirit led. Who get it twisted? Who don't get it twisted? I don't give a fucking damn F. I mean, no see any man, I'm you know ya tema tanikin. I don't give a damn. Oto ya ni mame you know ya guan 2020. Again, boy. I don't do that fucking thing. Enu mi eme na. But si egbe mi very onire. Emi na wo se, eki na do se eje. They no mie, emi okpa ya fefefe ni ya ewu. Adege mata atoge. Adege mata atoge. Adege mata mukpo gwe. De ni ya mie wo at the end of the day. Shame and disgrace. Eya ya, eya fe mie wo. Gboma yese ya mie wo. Because ya ma wina no salobo ya na wina no managbo. Ve nu mie ve na. I speak for the children, I speak for everyone. I don't have favoritism. When it comes to truth, get a hair out of my sight because I don't do it for friendship. I want to see that presenter that will answer up and say, "I have not bullied a child." Then I will put it to you how you bully it. I want to see that presenter. Iye wo segbe wo. If they pass body, me and idiot Lolekia, we do friend. We bully children, but I won't pass my own. So now, so all of una still be. I want to see that presenter write your name here and say, "Monica, I have not bullied child." And I will tell you how you did. Itota imupa muwere gene. If you warokpa no deserve justice and the way they mean. 'Cause wa mari eno gere ama wo sa bo ari enu wa. Come on, Mona, stop that thing when I want start now. Mona, stop her. Nemi ya legbe wi. Na doti sun agbin egbinya. Bad advice, wrong advice. Hearing people say, "Not because of this one, bring a comma. Not because of this, that one. If you can't bring a comma, if you can't bring a comma," una where they talk. So how many problem una get with una neighbor, una colleague? Mona, stop am. Everything wey dey happen for this life, oh, again, the end product of when this one started, how did it not end? When this one started, do you know why people no dey like to do ashawo for abroad again? What was the end of the people who first started? Where is their magnificent end? Where is their villa end? Majority of them na rotten house. Look at Mary. Mary Edos wey start ashawo for 13 years. Look at her end. Ordinary mama burial. Eya ye zaga zaga. Owiyan pa gbon ma yan ni ke agbon ma ma yan gelegele. It is obvious. Data gbon my senior sister. Ega ladian with social media do ata we ije me re mortuary for 6 months. May God forbid bad thing. Kono re we bo nekpo mari iju eke wu. Ume go ma be million ma no be ri go nu e. Uma mi esusu ya mu igo. Uve mi obi ju e no be we ga ya we e o. Wa ma ye be mi e. Wey the ashawo wey all of una come do since, ona Jabijan, oni Laiwebo, ona Riese, where is it? That's why people are not changing and seeing that even with this ashawo work, who end it where? Where? Egbe zaga zaga. For weekend, I will still settle two sisters. I will settle two sisters. The other two sisters wey dey there. Na when I enter abroad, I send money to my sister. He enter Libya. I always hear so. Can't you see it's not helping? People begin to go away and look for other thing. Who juju help for this social media? Then wa mo egbegbese. Who help? Eke no man na weigh me down, ta man weigh me down. No te sorry, te sorry. No move on. Eh oh, where they buy? Yare juju gie, yare juju gie, yare juju gie. Okpa bu wero no magi mo juju lawa. Bete gbaru okpa na ti a o ge yan pa mo juju. Okeke gire o juju na gbara na gbari o na gbawa wa na gbawa yeke. Ana iga mu egbu wa gbi ve na mu e igetu gboto we so me. Ke no e no wu, ke no ma mi no wu. E ya na ju vio e. Children bully don come. I still dey dey wait. Nobody dey here wey go fit write name say, "I'm a presenter, I've never bullied a child." Ooh. Ah. I thought people will be here and write and say, "I have never bullied a child on this social media." Write it. Say, "My hand, my hand, my finger has never commented on somebody's child picture. My hand has never written any bad thing on anybody's child picture. I have never sit down and make judgment on anybody's child. I have never be a friend to a bully." Make una comment that innocent presenter here. E no dey. E no dey. Hello. Then let's look for something that will cure it for our children. Legal action will not cure it. Oh, thank you, Ivie Frank. Ime duka gbemi down o. Governor Mujo, e gbemi down o. You see, as you just stand for the truth, so I no care for the picture wey you carry. Please stand for the truth. Don't say, "Nene me this one, nene me that one." I'm not talking to anybody. I'm talking to everybody. I want that presenter to stand out and say, "I, Monica, ime gbemi yo picture of your man there. Ime kpobo we kenana mo of your man gboto. Ime rie picture of your man post it there. Ime bully of your man there." When the presenter ni laji no saloba bless of you, no protect, no protect of you. Ije we ya gbena ne mo yeri ohugbere ye fiawa. Mama na tema ta saloba eti mwe na di, eti mwe no ma. Write the presenter name. Me mami na, I be everybody wey dey here, I bribe them. Write one presenter wey you know. Especially man, all this sabi sabi. Write am. Maybe na only a dede. You say B and B is a lie because Diamond Jasper is a great bully. That is what I said. I said, write that presenter name. Wey write am make I tell you how e take bully. Because B and B no post am for your wall. Who is Diamond Jasper? For Diamond Jasper and Enoge to come dey quarrel. You know wetin Diamond Jasper call Enoge children post them? Lizard. Don't dare it. Don't dare it and say them. You say Kate, our uncle. Kate have no rights for a war. He never post am. Was Kate not supporting Lolekia when they were bullying my children? Mr. Ajebo. Who told you Mr. Ajebo have not bullied children? What about the children of Atiti? When Atiti talk to her, he not talk to Atiti. Adesagbon is not a presenter. Or even like presenter, ne ye te boni Roma Bijoma, ye Roma Bijoma ye te boni ya. We no do register. Or mo gun gbe Roma Bijoma, or maybe mo gun gbe ra bije, ege ni o ti do de by ma be de dia. Nobody. When Sarah was using my children, AJ boy was Kate no friend to Sarah. She will say, "I stop her, she no stop." Exactly. When Lolekia was destroying people life, was I not a friend to Lolekia? They tell una say I no tell her make it stop. I say, make sure that presenter that is absolutely free. Who no do direct, e get who dey do for am. Who no do direct, e get who e dey do wey na e friend. Mention one presenter name. Say he's totally free from child bully on this social media. That is in the past. You said we should forget the past and move on. That is why the past is resurfacing on new people. We all should leave everything. Don't make it a big deal. Child bully has never been a big deal within you guys. I mean, jomo pa. No my love over here. Neti gbina no here. Aba unyenyenye be social media aya aya enga love ijomo. Ijomo ya love over here. Ijomo no ziegbo ja no waja ni ivi ya e. Iya na nwa me ya na move on. Don't think they didn't fight for their child. To ziegbe also a fighting no. Most every ijomo banu ari ukpon fua. Aya enga gbina no here. All presenters are guilty. All presenters are guilty. Somebody stop putting Adesagbon for here. No go me block you well. Lao wo won lao. Hey, where you? Yeah, area be ya promoter one. Okay? Mrs. Ajala, with all due respect, you might need therapy to heal the hurt you have gotten from this your line of job. You have been touched. No, I don't need therapy. I'm very, very okay, my darling. The reason why you will hear it is because truth is bitter. And when you are saying the truth, I am the only different seed among these people. If you don't know it, I know myself, my dear. So when you hear it pure the way it is, speaking to my friends and my enemy equally. So for you, it may look like, wow, I'm not hurt. Hurt for what? I am blessed. I am over blessed. But I am trying to open their eyes. Can't you see that the stone you thrown years ago, none remain? They are all falling down. Why can't we do it the right way now? After all, all the fight we fought with each other in the past, no one goes scot-free. Why can't we do it the right way now? See Esther. See Esther. We go sit down. They call people adulterous year in, year out. Wetin I no reach. If me call person adulterous, I will me wa soy. Unu ye ya tie na o me se no ro. Esther is adulterous. I will me ma so ima en but e man resiti o get tie we o ya win na shawo. But I will me ma so ma consign him journey. Mama, look. Who's this? You. Miss Yao, I'm sorry. Okay. I guess what you are saying is that the people shouldn't take any action when their children are bullied. So if action are not taken now, it will continue. Some wicked, bitter soul will never change. I am not saying don't take action, but don't take action like, take normal action. What is normal action? Everyone that have child threatening, child, you can go always report to police, to all that. The way callers are calling, planning, talking like, how do I say it? That is not the, that will not be the, that is not the cure. If you don't handle something like, "Oh Lord, I was guilty. Now, what should I do?" It will just look like, "What are you guys doing?" Abi, you no know. Abi, you no know. It be like Rita now. The way Rita dey cry for, "I need justice for my parents." You sit down, think am. Even heaven have rejected that our revenge. Oh yeah, he nana mi we. Oh, ijebe na go ma no ma nerere my gba. Heaven rejected it. Child bully should stop, whether legal or no legal. Everybody should put an end to it. Because we don see now where amega senior to segbe no. It's not because you put your children on social media, they been bully. Look at Omanoma Vivier Ladiana. Is this not bully? No moge ladian. Awe he, you moge ladian ya. No ma moge ladian uko. When we no see it, because God want to teach you guys a lesson. He want to tell you guys, ke no moge ladian, ke no moge le. Respect children. Respect children, people's children. Leave people's children alone. Who never born your own? Say, if I born my own, na one finger I go bring come, and not true. Eke no se ke no ran eta gwale soe. We no mo yere, we na ata wa makere. We me ebie, we ga ebie, we ni me de ga wo you we. O ga mi na no ti mi na mi o. Udege e. You see, say all of una, eh, una too wrong. Una too wrong. Wetin una do children, e no good. There is no way. God is a protector of every child, but he must make sure you, the mother, you must feel it, what you give to other people home. Can't you guys see? That is my message this morning. Can't you guys see it? Automatically, how everybody is feeling what they give. If we continue to give, give, give like this, it will return back again. Next year, na another procedure we dey. The other year, na another one we still dey. Child bully should stop just like that. We must not drag people to police station before it should stop. If everybody say, "Let it stop," it stop. Okay, you go see people where they call in to say, "Let's protect another person." Oh, he's bullying another person. Oh, too. He's bullying another person. Oh, lawyer, stop here. You are calling to protect your own. For example, you are calling to protect Monica children, oh, because you be my lover. But in the same way you are protecting Monica's children, oh, you are destroying another person's child. How will the child bully stop? We say child bully. It means child bully for every children. It must not be for who you love. It goes to every children. If everybody stand like that for it, you will see that it will change. Let us kill ourselves. Not a mother will say, "Irukmo, iya bully ogiya, iya most of rukmo apa yogome." But a platform where I call it bully or if you're my way. Ọgwụgwọ aziga ogi me naga osikpalo. Abi ọgwụgwọ e krokro shoga ma be naga e ant. Are they not children supposed to be protected by adults? You will call in another platform and destroy another person pikin, and you say you are fighting for that person pikin. Why are we doing this? Can God be mocked? The Sarah wey dey do am, she no even get anything. We don't even know tomorrow whether Sarah go born. We no even know. Go see, may her precious soul rest in perfect peace. One lady wey just go now. We don't even know. Maybe the Sarah will be a changed person tomorrow. Maybe Oga soon who we don't know. No matter what we wish her, it is God that will make it come to pass. If we ourselves, our hand clean. The reason why Nina Mungbe here me be social media no na gele gbiyan is because my hand was clean. Talking is cheap. Can you do the right thing? You cannot fight for your children and bully other children. Anytime I see it, I hate it to my bone marrow. A mother is a mother to all children. I wait to marry ever any. You start filming against bully of your friends' children, for example, but you are against your enemy children. Children are children. This social media, people used to judge according to the favorism of their friends. 2 years ago, wetin be the result? Make una tell me. Me, I for tell una say, make una continue to protect una friend children and kill your enemy children. Make we see where you want lead to. My lady, you know there are some stubborn presenter. The more we cry for peace, the more they continue to do. It doesn't matter. It doesn't matter. Did their children come out to come and insult you? Eh? Monica Abed, let's be honest. Monica and Lolo started the bully. The people wey start bully and people wey sabi like you, so you wey know pass us, wey come continue. Who you think say do worse? Na una. Na una do worse o. Something wey me know say e no good wey person wey dey front do, I no go follow am do am. You know say as I stand now, you know why I stand like this? Eh? Because I don see for 2020, people were speaking in favor of their friends. Even if they know the truth, they will not say it. At the end of the day, e no favor them. That's why me, I rather want to stand for the truth from day one. Because if I speak for the sake, I no say the truth. At the end of the day, I no go gain the benefits. It started 5 years ago. It have to stop now. Everybody, all presenter, una wey be callers and viewers. Any platform presenter is talking about another person pikin, tell am say this is no longer accepted. If una no do am, wa jemere 20 year, 2020, ikata. Ina wo wa ga jemere. E mata na mata na bameta o wo ma mo ma. Wa regret e. E mata ro baba gine lo to wi. E keke to ziun la dian ba mi aro. Ni ve ta na wa ga jemere. Stop child bully before it gets so heavily on your children. You cannot, who God is not hiding, you cannot hide it. When you have done wrong, God cannot hide anything for you. My lady, Iyeki, but you took legal action against your ex-friend for your son. Why now? If it's, did you ever see me bring it to live video? Have you ever seen me till today? Did you hear? As una even dey do hmm, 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 reach. Did I do it because I want to show power on social media? Na only that my pikin na he bully. He no bully the rest. Why didn't I take legal action against what he said about Amber Monica? What are you saying, my lady? Children bully must stop. It had to stop. Stop looking for excuse of any kind. You want to sue anybody that bully your child? Go sue them. Take it away from social media. Don't take it as an excuse to bully other people's children. If you want to sue anybody who bully your child, do it on your own. It shouldn't be something that is for social media. Sue has never been for social media. Na miss priority. Na im make sue. They come turn am to social media. Nene talk say, that one talk say, this office, who is winning, who is not winning. Did you ever see me follow una do that thing from day one? I no do am. Did you see me put one account for social media? Somebody come and help me to sue, whatever. I no do am. For that right, you have no right to ask me. How I dey go for the matter? It's not for social media. I'm not doing it to please you. When they bully your child, you want to sue your child. It is something that is personal. People do it on normal ground. All Monica is saying is that child bully should stop on social media. Don't be a friend to someone that is bullying another person by you saying, "I've never posted somebody pikin before." But they are your friends. When they are doing it, fear no go let you condemn am. When another person is doing it, you will be condemning it because it's your enemy. How will this thing ever stop? Condemn it. Friend or not friend, condemn it. Recording of children is bad. So also posting of children, writing what you don't know about those children is also bad. All of una don do am. I want to see hand up wey never do am. I want to see that person who cut off friendship because his friend was a child bully. Nobody did. We are all guilty as charged. So please, child bully should stop. And if you must sue whosoever that bully your child, sue them outside social media. Go and do it. Because no be that one we want constant dey now for social media. You bully my child, I go sue you. You bully my child, I go sue you. 2 years from now, they make another move and say, again, no juju na swan, I no know say na so e go be. The time wey Ayela last time, una no know say na so e go come be. Una no know. The time wey support my friend when e dey do bad, everybody support this one. Una no know say at the end na so e go be, zaga zaga. Una no know. Child bully now, make it stop for social media. Let it stop. Do not support any presenter that is bullying a child. Stop it now. We don't care who started it, who is going to end it. End it now. That we have seen that is getting to worse. Okay? My lady, I blame Iyeki for not using those people who were bullying J-Boy as an example. Any year when we were stopping now. Oh, why yak me and Joe now? Oh, why yak me and Joe? Unu emo soge Lady Katie J na ma ekwa kai. Agege ni aya arrest e sera bo wa. Ge ekwa kai. Wa ge gi pinya jo. Aga no we ban madam. How many people you don ever sue before? You never sue anybody. You don't know how the matter dey go. You don't know it. When una start juju, una no know say today, a juju ahin oi, nu waya wo. When juju start, juju people know say they go dey play their recording. They go dey call the anyhow. They no go believe. Today we call. Stop it now. It's not by force, so make una stop am now. Don't use because I will sue this, I will sue this. Make child bully continue. Let's stop it. What is bad for the one is bad for all. That is the new trend with Justin and no, they cancel no one. They bring their dirty name to social media. It's not true. Don't say like that. No, yeah, mwe lolekia yeme. The one wey if e dey, or me wo, eh? Or me wo? Not talk like that. Una wey be caller and this thing. Some of una, if una just dey call, oh wa, yo gieri. Where this person wey dey call now, ask and say, my lady, you get problem with your neighbor before? Never. But you see another person wey get problem for your working place, where I will be ye jo, where I be jo, but when a problem with a neighbor, where no when they no jeva, I'm a problem with a neighbor. When a problem with a sin winner. But we are one million on a problem with this thing we now. We are with a big big job. Even a matter that can be rectified with small difference like this. Now so Rita call us, take call am, put for the one wey dating today. Who is she going to revenge on? It's a dream for her to be dreaming. I will revenge. I will do this. What is revenge? Go video Europe children. Everybody know Europe children can never, never, never be like austerity. Kpan, kpan. Not after presenter don't know wetin that they do with children. Presenter wey for really get lakpa lakpa children. Get level here. Ya, ya, change. Get, get, no. We children, we even children, presenter children now that they happy say thank God mama na presenter now. Oh, otherwise, o take belima, e take dukmo, e take dibata, e take leva, e take him out, e take be my toe, e take where you know wetin dey presenter children mind. Many presenters don dey prefer to save their money and go and use it to do something back home instead of to feed their children properly. If not because of social media, you think say many presenter children fit dey enjoy? No. Esomeye bafogi yan se na mwela de, no be say na go come. Esomeye bafogi yan se. Aye miero oye, oye ye so ya mwele. Oge so gwa zebo. Oye so ya mwele. Presenter wey fit sabi copy, you do makeup, they want make sure say they still copy, make they come perfect. Presenter wey you buy one thing, they want make sure say they do the thing, make they come perfect. Now only children presenter may set here ya with competition. There. Do you guys notice that? Presenter can do competition in all ramification overnight. They fit sew style wey you sew quick, quick. But do you know one thing? Fear no let presenter fit do competition. Children! Because aye ye queen ibun wo wa. Aye queen. Okay, see Lolekia children. They na queen se. E de na queen la de deri aye be miero. Igwogo. Presenter can do fake life with you buy motor they want to go and buy. Eh? Presenter can do fake life with you buy cloth, they want go buy. You travel, they want travel. You buy luggage, they want buy. You bring husband come out, they want bring husband come out. You know one thing wey presenter never dare. Na children. Na children. Na children. Hey. It's not by force to show your children. Oh. It's not by force. Only yan ita. But when they come, they no like makeup before. How come you come suddenly start am? When they come, they no like bling bling things before. How come na only children? Oh, that thing wey dey always make you to upgrade everything. Na children, oh, it never make you upgrade. Liar, my people. Except na presenter wey dey do your own thing dey go. Any presenter wey you see say, "Oh no, me ka one nine million you, oh no, me ka one nine million you." Emi no see e no man na emwe more. It's because a challenge e money money carry your talk or high be. A moment na igwe izebo no gbaba ni enye we. Hey, presenter, hey, no. That one e dey their mama mind. A moment ibe behave se banya, e dey their mama mind. He the look, e dey their mama mind. The this, e dey. I am telling you. I am telling you. Someday, wage ba ya mwela jando tawe, oh, iya ma hegbe, e dey their mama mind. Mami ni ya we be Monica. E dey their mama mind. Ah. Okay? Please, make una stop child bully. It's not about standing for your children. It is about standing for all children. You stand for your children, you not stand for other people's children. When it comes to child bully, you are a bully yourself. You are a bully yourself. Presenter can do competition in everything except children. Because there is something they cannot meet up the standard there. Otherwise, e for don tey wey all presenter children for not be problem. Presenter wey you bring husband come and quick quick, dem don start husband program. You bring cooking, dem don start cooking program. You do this, it's good. Every year upgrade. But when it comes to children, when it comes to children, they all break there. Because the competition there is too high. It's too high. Children no be people wey you dey put something for their brain like dem dey. Okay? Why some no bring dem come out? Because if you sabi don swear for people, they already know say people go swear for their own. A standard no yereba. Oye wegbe kan kan kan. Awegbe. So please, you don't want to show your children. Me, I'm not against it. But because you are not showing your children doesn't mean you will use mouth to tell us your children are very beautiful, other pikin, see it, see this. Bring your own come and let the world judge as you judge other people. Let the world judge your children head as you judge other people. Oh. Until other people see it. So if no be like that, please, everybody should respect everybody's children. Respect everybody's children. Na who first start am? Na who no first start am? Him we no nyagi jena. Adam and Eve, na dem start all this lie lie of a thing. No be Eve dem dey talk again now. Na the one wey me and you talk now, na dem dey talk now. No bringing out children because of meeting up with standard is not, it's not also good for presenter preaching against bully. I don't understand. Not bringing out children because of meeting up with standard is not also good for presenter preaching against bully. My English when, but okay, if na the way I understand am, yes, exactly. I totally agree with you today. Okay. This message is for all presenter, my lady. You say this message is for, she look good, but you don't see her children. You never see her children. You don't see her children. Me, I never see her children. You understand? This message is for all presenter, both my enemies and my friends. All my colleagues in the area of all this our zaga zaga ziggy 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 wey una dey do. No be all Edo presenter wey dey social media dey do zaga zaga. But those ones, na me where you cut my nose, I cut your mouth. You cut my mouth, I drag your nose. You curse my papa, I curse your mama. Life or death. Please, this message for all of you. Take children out of your cursing. Stop supporting a friend that is bullying other people's children. Otherwise, you are a culprit. Don't deny it. No tell yourself, say, "I never ever post person pikin before." The greatest bully of all time, na una friend, una daughter, una children. Let them be. You guys have never stopped them. Openly, you say, una say una stop them. Stop them openly. Withdraw from them. It's a part of protest. Because if they bully your own children, you no go like am. If your friend bully your child, you go cut away from that friendship. Why, how come if your friend bully other people's children, you no dey cut away from that friendship and say, "No, it's not good"? Maka we gbirane, awe na gegi we begena. Parents should always take serious action whenever they bully their kids. Yes. Yes, sir. But not when that parent is a bully too. Not when that parent is a bully too. Most of them are not proud of their children. That's their children look. Yeah, They know there is too much error. Let them brush it before they show their children. No problem. You decide not to show your children because of one thing or the other of social media. It's good and fine. But stop bullying people who show their children. Stop it. Everybody stop it. Everybody stop it. Because Sarah is doing it doesn't make you to do it. You are not Sarah. You are not mama, whatever. Because the people are doing it doesn't make you to do it. You don't do it and see how God will fight for you. Don't do it and see how God will fight for you. If you want to do it, do it for inside your own body. Because no be social media, dem no dey see social media police. Na your country police you go go meet. Do it, show our result later. Let's see your results later. What goes around always comes around. We should end it now so that we not continue to come around. Because whatever we sow in 2022, we will repeat again in 2023 and 2022. What they sow in 2020, did they not repeat? They sow supporting friend, even if it's wrong. Did they not repeat? They sow juju, give am juju paper. Did they all of them not repeat? Okay, let's stop our mona. Let's stop it by ourselves. No be everything we go dey stop by messing. When it's too messy. Not everybody want their kids to be seen on social media. Baba, do they bully other people's children? You don't want to show your children on social media. Why are you bullying other people's children? Why do you have the right to talk about other people's children who look alike, who don't look alike, who look green, who they bleach, who they do this, who they do that? Why? Or don't you know that is a bully to mothers who born those children? Most especially Edo Cyber say, so if they don't want their kids to be seen on social media, it's not a crime. It is personal decision. Yes, it is personal decision. Nobody is forcing them. But that does not make you to be a bully to others who show their own. And we should not protect the one wey be say, oh, she's hiding her children. Another person is trying to bring it out. Oh, hey, hey, yeah, oh, woo. Is that person? Go to police. Do the right thing. The people involved, do the right thing. And the social media people of yeah, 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 what get stop, eh? What get stop, eh? Now, which day for year? Where they bring this girl picture of children and where who he born for come out. Eh? We didn't hear legal action. Did we hear legal action? We should all stop it now. We should all stop it now, please. As for me, Iyeki took her too lightly with them. That is why they still have the guts to be doing it. My baba na baba. Let's see who we put action to it, but not social media noise. Let's see who we put stop to it. There are many, all presenter now, no one wey no get case at hand with child bully. Oh yeah, but what boy your gig here? Let's see action. Let's see it now. Please, a mona why you stress for nothing. My own is even different from all these people. All this one, oh, no even get case. But it's none of my business. Comedian has association. I wish no presenter cannot have association. God forbid. When you see say many people get mad mad people for their family. We ma on ri Jesu bie ma ni meme. Abi o ma ri sagena ya bi o ma no meme. Or by family ya. Lawa is the highest bully. You know, yes, say Lawa don first go place where they for meme before. You never hear am for this social media. If family talk am. Oka meme a ki oye meme oge. We mi meme a se ti ki oye dagbon wa. Once o meme, always is slightly o meme. Let me believe this message if it's from today. I pray they make it work. Yeah, it is not right if you don't want to show children on social media. Don't also bully people to show their own. Kla. That is it. That is it. But many presenters, are they guilty or not? They are. People fighting for this Odion Lovett, the video out today. Were they not the people that were also shouting of, see where if Coco pikin oh, see the pikin oh, see the nene oh. That they never want it gbera mana. Eya gbagbe ne wa gia ewe wa vivi wa. Do whatever you want to do to your children. Take your action you want to take to action. We should protect the children. Mommy, there is police for social media now. If you report to the country police, the country police will send you to police who handle social media issue. I am talking about Italy. Good. You understand? I think it's also like that in Spain. Let them do it and let us wait and see action. Eti ma ya agogo so that no child bully. But what me I'm preaching now is that we should stop. All of us should stop. Why the people who want to take action are taking the action. The rest of us should stop bullying people children. Pikin say, "I am hungry." That one is no child bully. You have the right to speak about that. Mothers, cook for your children. If that is how people are speaking for children, that is speak for children. You understand? Eri omo hera, eri omo hera, unu na eta me gbebe social media now. Do you know how many everybody don tell each other for this social media? You know how many? You know how many? Children and our parents should be out of it. E no concern me, concern parent. My own papa and mama, e don die. And the people wey omo, if adult do bad thing, e no get better character. Then papa and mama, even husband, dey curse their papa and mama for us, not to talk of another person. The children, no be they go control their mama. If you do something, yana gbu inyera inyera visual. Now you know, e no concern me. You know that one. If una say that one still join, una fit dey campaign una own dey go. E no concern me for that one. Because right from time, no, when person do something, e no do am. Wa wo era visual ma koko ese wa. No be today e start. But nobody don ever talk say, because of you, they will say, your children, omakoko we say wa. No. Or na your children send you come. Where they make money there? Nobody go do something now where they will say, na your pikin send you come. No. Or I dey beat mama. Why? Because of e pikin. Wey dey small pikin. No. Who don ever see who go beat person mama because of pikin wey dey primary school? Even pikin wey dey secondary school. No be pikin wey don marry, pikin no like wey bone, pikin ni o wa. Ayerun diana ya gberi ya bijian wa. You don ever see who go beat person mama for house because of say your pikin wey dey primary school, e cost me? Because of what? Their children. But because of her daughter, ya gbera gbiju, because say, omo danu bie. But a me mi wan na run there, run there, o ya we mi a wo gie we re ya ya gbo we. Because we all know children no dey there. Sometimes sef, the live video presenter, their children even dey suffer by saying, "I dey live, lock the door, go, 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 go." Know how many presenter we don see wey dey chase children like witch for their house? House wey be say na because of the government give them, are chasing am away because of live video for hours. Emwege television. Emwegwan. Awe chu chu chu. Their mama go come spend 4 hours. Make pikin no talk, make person no hear their voice. All those children, in your suffer severely. Na me we why you would be if you why social media na mwe bogbiyan for anything. Wey be say chu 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 wey una dey do those children, no be small thing. Many presenter na chu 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 that they do their children. Chu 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 chu. Come on, live here, live here, live here. Eso akwere yen we mama. Yen your bok beko. I don't mean ni ata iji yen we. Go, I'm coming. Go now, I'm coming. Know wetin children dey pass through for their hand. Those one wey really get children, children, na ye mwe mi ladian ve fridge na. Me, I sit down here just now. My own last born say, "Make I make something for you." I say, "No, na pounded yam I want eat." Ah, I'm aware there's so many one ni bun ne gie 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 na mwe ba na ya. Some presenter children don't know their mama, mommy again. Now, auntie, auntie, auntie. Why? Ijere live video 24/7. I mi obo, mi obo ya ta mi je mi no sunu we school, emi no mi e o. Ero. Gbogbo, gbogbo, at the end of the day, ati ebo no money, wetin anything, no ya stop. Wetin I want to, I dey go police. You never curse people children. You never talk, tell children, other people children, wetin no dey their body. Who never do am? As the any akai. Ero we marokpa. Ero keni sun e o, keni do copy o. Ero. Ero. Mo try another level for this year of sagaring. By sagaring and remove children. If not for anything, do it for God. Who say he no wan bring children come out? Allow it to be. Look for something else to saga the woman. And at the same time, una wey no wan bring children come out, allow children to be. Leave other people children alone. Wala o, wage awe video ni. You wey bring children come out, gegbe oge ogere no ruwo wa. No ma ve mu oge ladian, gegbe oge no mu oge ladian. Wala o, wari, wagiari unu, by all means. Then, as the matter go, versus reach, mo try comot man for children. KO family no send o. Beautiful Mabel dey showcase her family 24/7. Yeah. Some people showcase, some people don't want to showcase. You understand? But on the fight of this one wey dey ground, so say mommy love videoing her children. For me, ita ene na son. For me, bath your children, wear their clothes, show them. E finish. But some people say, "Don't show it, odo jebe nage, odo jebe nage." You know, when something happen, everybody give advice. I tell you, bad advice na plenty pass. Advice wey no make anything na plenty pass. For me, oh, show the children. You don finish. You don kill the power of who dey look for you. You don kill am there. Iyeki, let's say it this way, okay? Parents shouldn't be bullying as well because they are spoilt adult children. All presenters should stop bullying our children and parents. It hurts. Whether your parent is dead, alive, keep them away from saga. You know why parents so, in a way, e go hard? So you mean say those parents wey dey alive, e ain't when he sola diania. So you mean like Rita now? Im mama wey never old. Mama Rita na somo ite senior me we unu kponi meje. Kero ya die me. Then ona rere marry with 10 years. Me na do marry how many years ni me ya marry? When unu money me abie. If me marry for 10 years, you know how old my pikin for dey? Why hiding your children self? I no fit to. It's a choice. It's their choice. But don't hide your children and talk about another person pikin. It's prohibited. If you say parents should be stopped, so are you not telling me like, e.g., Rita, are both parents cannot talk to her? Ah, me talk, if my mama dey alive, she can talk to me. Even my mama not dey alive sef, I change my ways. I don't care what it costs me to beg monkey fish is enough for shit and piss. Ke wana gboni garo. E wana gbonro iyan ni no ni gele he. We know the value of apology. Na be human being wey dey say the rest was shit and piss. Mani masa seni me tu fwa wonu. Did I not bring myself so low, apologize so that I make way and change and go? You have to make sacrifice. So you mean parents wey dey alive? Iyenti gweri gwivi ya gwa. So mana neri ya vision ya wune mahe do a severi ya vision ni ya ugbo vieri ya vision. Eri ono. Iji mi aragbon seti gume gwe imana o ogwa lo ma. Owe e awo geva e wa do gume gwa le ya. E igi eti ike ya wu. At e even get severi or before I go listen to my mother. What is that? Tigo na huana ma mi e ba gbode. Me iru di je me twe twa se no fwa dege ni ya twe bo igwari e imi ne. Nonsense. Omo na kekwa. E mo na kekwa ugbo bi eri ya vision we social media. Cause eri ya vision no me ti gwen ya gwen ma do gwen ya gwen me be gwi hwo ba gwen me be ya gwa be dede be di ma gwen. O ma iri uji ne ra vi juwe nu vinya le ugbo bi era vi juwe. E money ro phone me gbinana. Ibi bele ka yankin. Cause useni ya se bo be presenter ene kere. Presenter si ni bu yen leva ni bi yan. Iyen leva e ni bi yan. Iyen dukpon ni bi yan. Iyen kokigo ni yan do ya we competition. Iyen di bata gbon ni bi yan. Adibiyan, gwenye we chichi, lock the door, chichi, lock the door, chichi, lock the door. Hello. Eye, o bava. Bava J. Ire life o. Ah, okay. Okay, got finish. Okay, phone me week. Eh, got finish. Okay, oma. Bye bye. Eh. That parent so e go hard to stop because not they. Now the parents supposed to stop their children. The parents no dey see their children. We are mogun gbero ma ve mogun gbijo ma ve. Okay, when Ijerita ijebe no de. Ijerita me titi rita wo bi me. Odio ma no hu ne ogwe wa pe wa tota. Demi ovi mi me de balono wa gwe na. Ije no gele responsible. Ije ne ko vun, ije no make sense. Ije no emoma muria. Ije no ewe, ovio gwa ma esi o ma jiko. Omo keke no ti ovi ewe ovi me. We social media na ya ri uji me ve do, we social media na, ibi bele ka ya ya mwe bo gbe me. Eri o keke ni jeta. Ah. So if you come talk, say, their mama dey talk, they no dey hear. Na be say they be useless children for their useless mama. So keke ni ji afio boy, we deti seti agwo bi me gun, inyo gwe gene erokpa esunu. God forbid bad thing. Me I dey, me my mama dey alive. Me tell me say, la wo wo bi mo na mi la bi me, la wo wo bi me we e o, eke no degbe no degbe. Di agbo e wa, we ni agbo e wa. Iye ti we, i damu e. Igo ni ki million seme. Na ya ki je me. But wetin those wey get papa and mama for life, iyanta. Do ya gbe je me wa, ya gbe je me wa. Do amu je me, ya mu je me. Ehe, no nya pon ati pon so me ni ma nya wa ya e ko ni wa mu fua you wizobo. God forbid bad thing. Person sit down, dey play. dead person audio. Ije, my God. Ije wu emo zaga. Evani we na we gbe lao. Ah, agbon na fe ko we mi. Enene revenge. Amana ko gwalo eh. Ajun tai. But some presenter will be insulting your parents without you doing anything to them. It's true. It's true, my lady. Don't worry. God will fight for you. Lady Iziegbe, didn't you see how God fight for you? It's not finished. They will chop oja. As far you no do person something, go insult your mama. You go see Anna. But you see the one wey don already do a fa. Ugbo yeri ya vijinya ume. Cause omo no wa gege i movie wa nyaga nyaga omo ije ba gbon ije ma we stop. Ah. Ukpokpo no vie ni ze yo ma gbe ikiyin kije iyan ju iyan mu. Abiomo na ti gomo gun iyan wa ti gbokwari ejo wa ti be biomo a ti gomo gun abio. They want make e reach the person bone marrow. Exactly. Yes, parents own no easy to stop, but children own stop. Children own stop. Children own stop. And una mi ema no wa mo bo we the first presenter na iya ni ma bie ni ro. E.g., Sha Lady of ema ni ma bie. La we kia. No me kia we all together. Okpia no jo all tie. The man wey friend am, if you ask me say, Monica, how una come still take know? His brother, his sister fit talk am. Say, ege no na one day. Ome tukulu tututu. Ogi wane ya magi yebe ne bani gije. But man wey carry am for this place. Na Stuttgart. The other one. The man say, ome veva kugbe. E mo tai o ireba. E la wa hian tie boyo ogbe no tai. Egbe me, cause e mo tai. E ma no fuck you when no tai. Lige o me kia bu. And e ma ni me kia bu no. Iye gele ti bie. Iye ti bie. E ya ha. Egbe mo ve na ge la wa. Ate ize ye gwa ve geni. Iya ya win na the palace. Money we kia bu. Money we kia ni uwe. A ze ye gwa ya serve the king. Even for UK for here. The people wey dey serve king na Enoch. They no dey do toto. They get penis, they get cassava. Okay. Eh? Sha Lady of child bully, Sarah. Because he never born. Manager of child bully, Ijore, but okay, once in a while. Of egbe yegbe here nia. Akewa we mi. If you wa, if you wa, if you wa. We bie be dokpa, we wu we abie wa dori kpi abokpa ma. E ma ya no we mo bogbo yan wo si egbe mi veri o. Bo hian si egbe mi veri o ni re. No ana dori kpi abokpa ma hian wo pa do bie Jesus. Ni ma be bie nu we mo wo ma kera nu we we ma nu we we na nu we wo na hian emu. Hian emu. Ani we wa bie ne. Ike we nu do ta we wa la ije mo ya wa gwi ma giri oba lo. Ima giri oba lo. Ima giri awe mu vi oma. Ege nya ka gege we. A wi kpi abokpa wurire, no problem. Agege ya ebe no mo ba lo e uye u nyaga nyaga ko. You understand? So, baby, we not come because of that one. Because at the end of the day, Sarah is a friend to people wey born. Why they no dey tell by themselves tell am? Why they no dey tell Sarah? They say they go tell am, e no go hear. Why you no cut off the friendship? If your friend dey curse people children, you no fit cut off our friendship. But if e curse your own, one time you go cut off. You see, any yakana. Make we no support them. You wey you be Lawa friend. Stop her from insulting people children. It's not good. It's not good. Insulting people children is not good at all. Wagie, stop. Walao. Wagie, stop. With all due respect, I love everybody's children. It's not good. Maybe say we continue to do wetin no right. We no go even tell ourselves say e don do. E don do. Mo tell ourselves e don do. Everything must not end with fight. Ah, Jesus. Ah. E don do. E don do. For me, I will say it again. Odunobe, you want to show your children you don break Sarah power. Na that one Sarah get over you. Na me go make sure say I bring the children out. No let am win you. Bring am out by yourself. Omo nwe va bun, abosa omo na sike bu no video ya na me wana video ya piri piri ya na zoom eh. Win the battle, bring them out. Because tomorrow, owe were gbebe mu ya vi owe owe. Na me go bring the come out. Hey, break that power. If na your front door, you say you wan bring come out just now. I'll say leave am. Let am tell by himself, bring am come out. Na you know. Emo ige be ku bi ba e ba me Sarah. Etin ya fio ba etin ya fio we. For what? Dobo we vi ya la dia ni Sarah mi ege gbe we yen, bo ya mi ene. Eh? What can she do again? Oma finishing eh? Oh yeah, do the what else you want do? You don bring their back. You don bring their head. Unu iwake. Eh? Now you tell they give wetin that they call am now. Idiot, non-entity, omono kekwa power to say breaking news. Why they no dey do breaking news over my own? My lover buy car for me that day. You see am say he come and come do video wey he take disgrace himself. Today we call Orieve town. Come and they disgrace themselves. Imoto ẹ ti borrow ẹ. Imoto ẹ ti rent ẹ. It's mine. So whatever video you did in the first place, get ready to chop your share. When doing breaking news over Mona, come oh, breaking news for Monica, make sure say the thing you really get am make boy say na shame and disgrace, because if na yeye one, na you go shame. All the people wey say, "Hey, Mona, come, she didn't buy the car, market motor don dey go, month wan end o." Eh. Who get am never still carry am. Eh. Okay, nia. We go see when they will come carry the car. Physically and spiritually, yeah, yeah, moya. Waiting. As far as it there, yes, I waiting. So, my dear, don't give your enemy loophole. Don't give them loophole. Jesus Christ, what's it, baby? Very honest. Lolekia want my front house. Let her come and take it by herself and post it. Only a business, me. You want my children? I show it to you. Bask. No be you want help me show my children in a war war way. If Lolekia come my front house, she no come put dirty take am. Na wetin you see go take. But children fit just dey do like this, dey play, dey ga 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 ga. Aya video ya amure ado ate emi ne, emi ne re mu egbe, ije mu egbe. Say where no show am, e can't defeat you. Una even know how they take dey kpeji gbina. Why kpeji gbina very o? O wa kpeji gbina ne gbina. Emi ne emi ado ya hin mi. What's that? People once said on this social media, "I will not show my husband." But when people catch am, they don't get choice. They got to show it. Please mind the way people give you advice. Sometimes go back and retrace how they take waka their own before you take your own too. showing children, I no see anything wey bad for there. When enemy don already dey your neck, I must show your children. No be you go show my children. Na me go show my children to the world in a grand style how I want it. Before you show them, we show them. You are a presenter. Wey don't be say you be commenter for his ass. Another presenter now you want to present my children. Go use your children to do pay show. Can you imagine? Eh? Assuming they come say, "Hey, I get something, wanna come, oh, I get a children, oh, I get a children, oh, hey, gbogbo." Even the people wey dey tell you now say not show your children, now they go be number one there. Now you are giving ugele mule na. Oh, social media. Up weke. Yeah, that time your children come become high community. The people wey dey tell you now, not show them. Now they go be first to buy the ticket. Go see that thing where you dey hide. But as e dey outside, so not sure. Not sure. If I were you, I no go sure. If I were you, I no go sure. But if Sarah be carrying am, say, "Mona come for petrol." Osaloba no man get any business in it. Where who a chance eh? Bow! Yeah, I'm winning with social media now. But you have shown the entrance of your house. She say that one not belleful one. You understand? Baby Vela go soon reach 1 year birthday. Am I me no domu? Me love, I beg, show your beautiful children. It's a choice. It's a choice. Yeah. We do give advice in everything. Now I still take give advice. Yeah. It's not a must. I remember when Rachel mama picture fall out for social media, she went to audio, take the picture. It took her time. You know why? People were telling her, "Don't show it. Don't show it because of them. Don't show it because of them." Okay? If me, Itoge no mavegeni, as I still tell Mommy Love, so that's why I go talk am. You will not need to go studio. Ijo ije. Ijo ije. My picture you very on no phone. Because I mean your partner, I will not jegian. Oje studio already, my here. Agbete. My lady, where they here? What is your studio really? Imagine checking, huh? Eva ni jena iwa show where na one eye. Abi wa mia mia. Eva ni jena iwa awo na jebere na one eye. What je studio re? Ona were gbe aye. 4 months later, ana were gbe sun fire on the mountain. Wa gigbi na fo be social media wa gbine no ma wa. Wa ge gbi no ge. Ela me gbe we, ela me gbe we. O kian le da do ge gbe ya we. We ga ika wo ma e no almost to be bu. Almost to be wu e. E baba we. Erita jo wa ya humiliate ere, ero wan. O ga gbe. O gi so ge ra bi jo we yan fi agbe yo to. Wa mi e wu na. Emi emi rokpa u. Emi no si eno na ye gbo gaga na is because o mi e wu wa no bun. O ye mi mi no seti wu wa e. Me ma mi emi ne Rita seti wi me o. Me ma mi e. We no do mwe baby Vela picture. Do mwe baby Vela picture. Mo nya e. Mo nya e. I ma boru e. Do mo wa me front picture. Owo lo kan mi. O we ama do mu ku yi ba we ke mu e to we amu e no. Je he we mu enu we mu jo ni ana ge na ge respond na mi e social media. E gangu we bo do ami ero e gangi me be di anga mi perfect. Ba ka bo. Huh? We ami omo no makera bo do. E sa di mi ami omo. Omo no pera yo to be di. Huh? Rubbish. Rita oh even go far because na enemy of the state. Ajalabe, show your own. You are not enemy of the state. Aganeketi, now a marriage. Amen. No, ijebu we. Ose ne gian ga ta we ije yo mwe la gian. Iki an muje la gian. Iki an muje la gian. Ona finje wa dogi jebe marriage o. Wa dogi jebe marriage o. Ko osi eketi ke hin kete bo ya na rule de no ije bo. Ege ne keti gi ya muje la gian. Vagi vagi miewu e to celebrate of fine mother. Me I don't know when some kind things is very equation balance on social media. Equation balance and move. Eh? See Kate now. Esera mi mi rokpa iwe Kate ye. Akona kona. Next. Don't finish. Im mama, we don't see her. Our children, you don't bring her. Next. Eh? Next. Oh, not the I don't love it. I don't love it to boy. Momo la diane. Okay, mo don't love it to be picture with her. Amadege is so winning. Eh? I don't women only son. Wanna come my house, come take my picture. Yeah. Wa screenshot eje boy, idobo me mo la diano do popa. Eh? Wa screenshot e Monica. Imo la diano do saga we. Wa screenshot e Daddy Cool. Eh. Me wa do miene menene rasta. Bo da o wa ya. No wa gun me ka. Unu rasta ni mame. O ko le kan mi. Kan mi kan mi shokolo. Agency to sell a house to buy car. Na so we hear o. They dey deny. Na e no get use her hand post im mama by himself. Nothing happen. When they no get just post im mama immediately. Eh, ya na where? Abi? Oh. Where gi angiri advice down wa? Advice down. Hey, I no go post am. No post am because they talk am. Iya when I ya see where. Na ya see where bo talk le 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 le. Why re me we bo? Why re me we bo? Na post iya wu. Eke no wa dangerous. Na wa post mo. E mo wa wu. E ije na wina. Wa be o e. So social media wa dey dangerous severe your name. But ije na wina wa o hama mwe. We ain't wa gbe mo ave social media e wu se mo ai. Don't do. Okay, oh, I love you all. I'm coming back, oh. You guys will see me now. Coming back for Mary Edos. His sister. Because he ain't give me rubbish, yeah. He ain't give me fortunate boy, la. He ain't give me J. Na dogunyagwa. Ya make it now make sense. Because me, I think say Rita wan talk to them. No know say he wan follow the fight. Odo akpe voice ijiyan. Mary Ukwebi ese no there. Well, a voice ijiyan no akpe. Oh, ye yo ma vie ijo ije. Again, ni. Odiji o. I think say person dey. Benin people dey wey go talk sense. I no know say everybody wan use am take do revenge. Mary first do this, Mary first do that. Mary, she have serious issue now. Forget that revenge. Revenge will always come. Uwu tene ne me ufi gie egba va egba. Oni ma yese. Eh? Wa no wa do bu wa with trouble. No be personal thing you can't get now. Now you talk say your papa get two cars. Now you talk say you una family make am. Una make am pass Lady Felicia. Oh, Lady Felicia, her papa na four house he four room he build. Na so your mama na this. Eya na ya muela dia. We wa do gi je. E picture kio kanora mamula dia ke ni jwe na o ize no fua. Rude ọmọ no ize no fua lele. O si e, imeri yuji no ma. E mama me no. Eh? You understand, so my people? That kind thing, if e come out, now you use your hand take do shame. Now you go record people for their own house, Papa Frank. Come tell everybody say e condition not good, they turn out of jail. Eh? Eh, you know, ya mogu were. Everywhere we do when you turn out, but the condition here, them ma ye ye. Ejebe na go gabe Mary. O gabe Mary o wa ma wa kporu wugbo. Be ni ya gi do kporu wugbo na ni o keke ma ya ni ro gbo ma yo e ba ya help ya e. Eh o. O wa gwo ma gbina, wa re were gbe sun. Ene ni wini mana wa ya hin wino meme. O wa ma ma e kporu wugbo. O wa gbo ma de. Wa re were gbe gbe ya bu e. I be mi PCB isin wino ma na be mi we colleague me na itse be gbe me o. I wa we se e o. Gbe wa o. Gbe wa o. Gbe wa o. Gbe wa o. Ha? Ke no uko, ke no ma uko. E beri e na ke e problem re beri a. Ba i wa gbo biere wa banana. Eh? Eh na ke mi je. Ije na kwe mo kugbe. Sister. No jima vegbe, no adaze. Eh, iju weke do wi ye me ke no bo waji, do bo wa ye ma. Eh, mi o si e. O wa mama kporu gbo o si e. Ah. Ai ke mo ni nere bo e. Ama mu ni roma, ama mu ni joma. Eh, mi o si e. Eh? Wa wa ye mi o ge family re. O gbo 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 gbo. Wa go e o wa ge. Ogu wa ye nyeme, o ye poto. Ibi je ne ku o bu se wa gbona na bi je no sa oba no ege se kini ma je. Ibi je ne ku o bu se. Nonsense. No we gi mi ogu we amu wo to e we bo. O tenore we bo for 6 years mo wo boy. E o ma na mu wo nikin. Oni o ma na gyo dem ma na mu wo nikin. Bye bye, my people. Ya view kmonjo. Ma do gbele kwa. O gbele. E la wa, la we kia. No me kia we. Lare. E gboga be meri na ti o gbele. E o ge Monica. E o ge me no ro wo do. O we agbele ye wo we. O we ne mo do. We no me kia we. O we. Agbele. O gbele kwa kwa. We no me ex boyfriend no gbara ngbari. E me. Ogo me me gbele de ke gbo bi o kan mi ade. God forbid. We no gbele wu we ki o, e ki oba. Me me ex boyfriend wu we ki o selu. Pwe, twa se fua. God forbid. Ah, go on. We no me ex boyfriend wu we ki oba. Are you mad? Toto, all women get toto, but no be all toto get na dark number. Some people na dark number, they lose and get millionaire. Nigeria, otin well, okay, okay, you are surviving. When the market survive with you, eh, my ya o. Eh, my ya o. Eh, my ya, you, eh, ya, eh, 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 eh. Bye bye.